gorliwością patrzą na nędzę przeżywających mas ludów i upadek Rzeczpospolitej. Celuje ich samowrębienie, głośność i brak odpowiedzialności za dobro kraju. Konieczne są reformy, które uchroniły Polskę z całkowitym upadkiem. Tak dalej być nie może, aby ci, którym obchodzą tylko własne, prywatne sprawy, mogli rządzić państwem. Jednakże są w Polsce ludzie mądrzy, światli, kochający gorąco ojczyznę. To patrioci, którzy rozumieją, że trzeba reform. Wśród nich jest Łuk Łątaj, Stanisław Staszic, Ignacy Potocki, Stanisław Małachowski i wielu innych. Ci ludzie obradują w Sejmie Czteroletnim, uchwalają zmiany w prawie polskim. Chcą zmienić dawne, niesprawiedliwe i złe prawa, prowadzące Polskę do zguby i wprowadzić takie, które umożliwiają rozwój kraju. W tajemnicy przygotowują ważną dla kraju rządową ustawę, która położy kres zacofania. Spieszą się, by ją uchwalić, wspiera ich król Stanisław August Poniatowski. Dnia 3 maja 1791 roku w sali sejmowej na Zamku Królewskim w Warszawie rozpoczynają się obrady. Wszyscy mieszkańcy stolicy zbierają się wokół zamku, gdyż stolica obiektu pogłoski w tym dniu ma się stać nadzwyczajnego, co dotyczyć będzie przyszłości Polski. Na coś czekają, niecierpliwią się. Sejm ma uchwalić nowe prawa, nową ustawę dla Polski, pierwszą w historii Europy, a drugą w świecie konstytucją. Popatrzcie i wy, co tam się dzieje.
Rafał Małachowski, Marszałek Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej. Otwieram posiedzenie Sejmu dotyczące przyjęcia lub odrzucenia ustawy rządowej. Kto chce się wypowiedzieć, niech zabierze swój głos. Mości panowie, panie marszałku Sejmu, róbmy ustawę, róbmy ją dzisiaj. Tak, tak, spieszmy się, przyjmujmy konstytucję. Panowie posłowie, przysięgajmy, nie zwlekajmy, głosujmy. Najjaśniejszy królu, zaklinam was, przyjmij konstytucję. Proszę, abyś najpierwszy przyjął obywatelską przysięgę, a my pójdziemy za twoim przykładem. Naród czeka. Królu, głosujmy! Królu, głosujmy! Wielka Mazowita jest zmiana. Wolność, równość wszystkim dana. Wszyscy się zjednoczą w pracy, szlachta, mieszczanie, wiśniacy. Lecz wszyscy też w równej mierze Polsce winni służyć szczerze. Kto za tym nie głosuj poda? Zgoda, zgoda. Niechaj żyją wszystkie strony. Byłem razem w ramię w ramię, a wszystko, co się przełamie. Królu, głosujmy. Komunowa Rzeczpospolitej leży na sercu, to chce szczerze służyć ojczyźnie i odda swój głos. Panowie posłowie, zagłosujmy razem z wolnością i jednością. Zjednoczmy się dzisiaj. Pamiętajmy, właśnie zguba siła w zgodzie. Mości marszałku, czyń zatem swoją powinność. Doprowadźmy dzieło do końca. Czy jesteście za uchwaleniem liberum veto? Zgoda! Czy jesteście za nielicznością tronu? Zgoda! Czy jesteście za uchwaleniem, czy jesteście za powiększeniem liczebności wojska? Zgoda! Czy jesteście za rozszerzeniem uprawnień mieszkań? Zgoda! Czy jesteście za podjęciem opieków kopów? Zgoda! Mości królu, twoja kolej. W imię Boga w Trójcy Świętej Jedynego, ja Stanisław August Poniatowski, król Polski, dla dobra powszechnego, dla ugruntowania wolności, dla dobra ojczyzny i jej granic, niniejszą konstytucję uchwalę. Viva król, viva konstytucja, viva wszystko. Przysięgam Bogu i żałować tego nie będę. Proszę waszłość panu, kto kocha ojczyznę, i idzie ze mną do kościoła wykonać tę samą przysięgę. Na te słowa radość zapanowała w całej Warszawie. W radosnej wrzawie zniknęły głosy i paru, wszyscy przeciw konstytucji opowiadali. Wszędzie się tam było krzyki i wiwat na cześć króla i sejmu. Ojcizna już nasza ocalona, wiwat król! Jesteśmy odtąd narodem wolnym i niepodległym. Wiwat! Swobody nasze są zabezpieczone. Wiwat konstytucja. Wiwat król, wiwat sejm, wiwat naród, wiwat wszystkie stany. Spętana ludność Warszawy długo świętowała to ważne dla narodu wydarzenie. W przyjętej konstytucji każdy widział nadzieję na ocalenie ojczyzny. Wieść o nim rozniosła się po całej Polsce. Naród ciesząc się zdecydował wiersze i śpiewał piosenki. Thank you.
zadowolony. Pieśnią swą radosną, beztroską rozśpiewał się w górze skodrony. Tak nie ziemia, wolny polny kwiaty, cała świeżą zielenią spowita. Sztandarami biało-czerwonymi umaiła się Rzeczpospolita. 3 maja, wojsko idzie drogą, aż ulica od nich progu widzi. 3 maja, łopoczą sztandzie wojsko raz, dwa, trzy. Niech żyje majowa rocznica, woła z dziećmi radośnie grzeźwały. Sztandar dumny na wietrze powiewa, a na nim orzeł biały. Kto wie, czy było tak.
Polska.